o sa iyang talagang pinapahalagahan. As in, nahiling ini na Maria kung paanong sa pagkahirak nin mahal na Diyos, pinahiling niya an sa iyang kusog. As in, kung paano inilangkaw ang mga mapakumbaba, kung paano binasog ang mga nagugutom, as in, kung paanong sa iyang ipinahiling ang sa iyang karahayan, urog na sa mga dukha. Masasabi niya to na si Maria, pano-pano kan pasasalamat sa mahal na Diyos, bilang dukha. Maski simpleng bagay na itinao mo, garo dakulaon na bagay iyan. No? Tano, dahil permisendang empty of anything, the moment na may bagay na mag-abot sa iya, mimidbido niyang dakula. As in, tunay mananggad na dakulang bagay ang uminabot sa buhay kan sa tong mahal na ina. Sabi kayan, simple man sanaan sa iyang ambisyon sa buhay na maging konsagradong tao. Pero may plano ning mas dakula ang kagurangnan sa iya. Pinakadakulang plano, in fact, dahil siya ang magiging ina kan kahurolang kawi, maging eerokan kan Diyos digdi sa daga. Kaya sabi kayan, sobra ang sa iyang pasasalamat sa mahal na Diyos. Asin iniman ang mga bagay, ang pagmati na inihiras kang kadakol na mga anawim. Kaya minsan ang presensya kan mga dukha nagpapakusugman kan sa tuyang buot kung paano silang nagsasarig sa kagurangnan. Mayong ibang sindang laman sa indang puso asin isip, iyo kung paano ang Diyos naging matinao sa sainda. Sa lambang pag-arang ninda, yaon ang biyaya na itinataon ng kagurangnan. Bilang dukha, si Maria, sa kapinunan pa, siring kan eksperyensya kang kadaklan na nagtitios, nakamati man nin pagtios nin isay man na dukha na mayong-mayo sa buhay. Kaya maituturing niya to na siya talaga ang ranihan kan gabos na may pangangaipo. Kaya si Maria, daing duda na inaapod na ina nindaing sagkod na pagtabang, ina nindaing sagkod na pagsurog, takon mayo-mayo na kita, talagang siya ang satuyang rinaranihan. Kaya ang alaw na ini satuyang ipinapanungod sa iya bilang tagapagsurog kan sa tuong mga dukha. Asin lugod day tamalingawan na ang biyaya ng Diyos yaon sa mapakumbaba, asin sa mga tao na padagos na nagsasarig sa iyang tabang asin pagkahirap. Amen. Tindog po. Magkasaro kita sa pagdulot sa Diyos nin sa tuyang mga pamibion. Mamibi kita na sa tabang kan sa tuyang ina, makamtan niya to ang mga Diyos no na biyaya. Urog na itong para sa kaligtasan kan mga nagtitios asin mga dukha. Ang sa tong simbag kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang bilog na simbahan sa pagsunod kan paarog ni Maria, magin makusog sa pagtubod, asin tanda nin paglaom asin ranga.
ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing maako nyato an mga kamundoan asin kasakitan kan buhay, sa nasiring ki Maria, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an pagdebosyon ki Maria, na nagpauswag kan pagtubod nin mga enot na kapag arakian, padagos na maggiya asin magpakusog kan satuyang buot, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an pangataman ni Maria sa tuyang ina, magpaomay kan mga nagehelang, asin magranga kan mga nagmumundo, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga pamibi ni Maria, magtabang sa mga gadan na madara sa kamurawayan na daing kasagkoran, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan na Diyos, dinaramo si Maria sa langit no nakamurawayan, nakikimahera kami sa imo, napadanayon mo sa imong pagkaamot asinsiring ki Maria, dara kami sa pakisumaro sa kaugmahan, asing kapangganahan, kan pagkabuhay liwat. Huli ki Kristo, na sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw po para sa pagdulot. Asin kag tao, Rabo sa diri mo, kapinonan kapanoan, min mga karahayan na nakamtan, kapos malaog mo. Ano ang ikakadulot ko sa pangataman mo, sa buhay na ini dahil mabilang na mga biyaya, ano ba yan? Ang ikakabalos ko. Asin kag tao, gabos ikinang Matindog ang gabos. Mamibi ka matugang tanganin sa ko asin sa inong atang magkanigong akoon kan Diyos amang makakamhan. Akon manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan magitaas sa imo ang dulot din sa mong debosyon, asin sa pamibi kan urog kapalad na Birhen Maria, kaming naglalaad ang mga puso sa kalayo nin pagkamuot, padagos na maghidaw sa imo. Huli ki Kristo, na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initas minas sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadana isiminsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkuran, asin sarabay na mag-umaw, magrukyaw, asin magharubay sa imo, sa paggalang kinwes sa Senyor de Peña Francia, danay na Birhen, pinangidam niya ang bugtong mong aki, sa lindong kan Espiritu Santo, siring man, danay an kamurawayan kan pagkabirhen, pinalakop niya sa kinaaban, ang liwanag na daing kasagkuran, sa Jesucristo na sa mong kagurangnan. Udi sa iya nag-uumaw ang mga angheles,
kan sa imong kamahalan, nagsasamba ang mga dominasyones, nagtatakig ang mga potestades, ang mga virtudes kan kalangitan, asin ang mga palada na serapines sa rabay, na nagseselebrar sa kaugmahan. Nag-arang kami na ipagbuot mo na makasanong sa inda, ang samong mga tingog sa kaugmahan, nin mga magkairiba na nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangan, Diyos ni mga hukbo. Ang langit at sinaga, panokan sa imo, kamurawayan. Hosana sa kaitaasan, paladanan minaliti, sa ngalan ng kagurangan. Hosana sa kaitaasan. Tiglog po. Kagurangnan, ikanagadan banal, burabod ng gabos na kabanalan, kaining maatang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa mga espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na sa Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sa kod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, asin tinaos sa mga disipulos na ansabi, mag-ako ka magabos asin magkakan kaini, tainan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya maning kalis, asing girare pagpasalamat sa imo, itinaos sa mga disipulos na ansabi, magako ka magabos, asin mag-inom kaini, tinayang kalis kan sa kuyang dugo, kan baago asin danay natipa na papabuloson, para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkagadan mo, kagurangan, ipinapamaletan niya mo. Ang nagabuhay mo liwan, ipinapahayag. Kaya kami na nagroromdom ka sa iyong pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis ng kaligtasan. Napapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahira kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girom lumakagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man, girom sa iyong pagkaherak, ang sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na magadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, ni San Jose na sayang esposo, kan mga banal na apostoles sa singgabos na santos, na kayo pa nakapagayagaya sa imo, magkanig maging kay ras kan buhay na daing kasagkuran,
mag-umaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mo sa Jesucristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamarawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Mamibig kita sa matataramaw na itinukdo sa tokan sa tong kagurangnan. Aman niya mo, nayaon sa langit. Pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo. Mangyari ang buot mo sa daganing siring sa langit. Ang sa mong kakanan sa aldaw, itaw mo sumuya ang unyan. Asin patawadon mo kami sa samong makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang managkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibig kami kagurangnan. Warasan sa malaw niya mo ang katuninungan. Tanganin kaming natabangan kan sa iyong pagkaherak, magindanin na talingka sa kasaalan. Asin manligtas sa gabos na kaparisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na sa Jesucristo. Hulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siringman ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesucristong kagurangnan, ika nagsabi sa imo apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninungan itinataw ko sa Indo. Are pagilingan sa mga kasalan, kundi pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoa na siya mapatuninong asin magkaburonyog, sosog sa imong kabuutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kang kagurangnan, danay na mapasa Indo, asin sa imong espiritu. Magpatinawhan kamo kan tanda ning katuninungan. Peace. Uyan, Kordero kan Diyos, ay nagpapara kan makasalang kang kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, maoomayan.
Hawak ni Kristo. Uyan na sa mga tabo, nabihip sa kaipohan, sa irarong limbo, karo igwa pagikulang, na ipinato ninong, nagsiya sa naghapon. At ikanamit bidan, nasa potan ang namatean. Ikapalan, kagurangan, man makakahigno. Ikapalan, kagurangan, man makakapano. Ang panugang pamana na hinihinaw, minsa kuyang dukhang puso. Daan na buhay liningawan, sa pagsunod sa linakawan, pagpusukan sa kaluyan, mautot sa imong kahoknan, tawa ang gabos mawara, tawa ang gabos magbaya, pagmurog na mahalaga, ikamapasakuyan. Mamibi kita. Kagurangnan, kaming pinabasog kan langit no nakakanon, gibuha sa paarog ni Santa Mariang Birhen, na maglingkod sa imo sa malinig na pamuhay-buhay, asin kaiban niya man sana, sa mong magrukyaw, sa udok na buot na pag-umaw, uligi Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Malod ang gabos para sa nobina sa eksaltasyon kan banal na krus. Exaltation of the Holy Cross Novena. Jesus, your love for your Father brought you to the cross. We are gathered before this magnificent symbol of our faith to recall the events of Calvary and to thank you for your great sacrifice for us. Your cross is our life. Your death brought us salvation. As we ponder on the meaning of your death, we ask you to send us the Holy Spirit, that we may be able to accept the truth that without sacrifice, we can never be your disciples. Give us the courage to believe that our major challenge in life
is the acceptance of suffering and death. You have glorified our suffering and death with your suffering, dying, and rising from the dead. Inspire us to believe that without the cross, there is no glory. Amen. Jesus, you hung on the cross for 3 hours, and your executioners insulted you, saying that you cannot save yourself and others. You could have used your powers, but preferred to keep silent and bear with much patience the insult of your enemies. Teach us this virtue of patience as we bear the insults and harsh words of people who don't like us. Inspire us to respond with silence and give us the grace that we may be able to pray for them. In this way, through our patience, we help you redeem our troubled world. Amen. Pamibi sa ikasyam na aldaw sa banal na laugo ni Jesus. Mamurawayon asin mamumuto na kagurangnan. Hulikan sa iyong pagsakat sa langit, iwinalat mo sa mo ang padagos kan misyonin pagligtas, kang gabos na para kasala. Siring man, ipinailing mo ang orog na kamurawayan kan sa imong pagka-Diyos, na nasaksihan kan sa imong apostoles sa imong lalawgon. Ang sa imong pagsakat sa langit, magin para sa mo burabo din pagtubod, asin paglaom, na sa huring aldaw, kami man makakasakat sa kamurawayan na sa imong inandam para sa mo. Kagurangnan, sa mong dalan, katutuuhan asin buhay, pasunuda kami sa imong kahadean. Tawan sa mo, sa buhay na ini, an sa mong hinahagad, kun iyan para sa orog na kamurawayan mo, asin para sa karahayan, kan sa mong kalag. Amen. Amen. Ubanal na lalawgo ni Jesus, kay raki kami. Pamibi sa ikasyam na aldaw, sa kamawan ni Nuestra Señora de Peña, Francia, mamumuto na reyna asin ina niya mong Maria, ang sa imong pagkaina, nakakataoning kaginawan sa puso asin nakakapaugma kan kalag. Mapakumbabang nagngangayo-ngayo kami sa imo. Nuestra Señora de Peña, Francia, natabangan mo kami na mga nag-uumaw sa imo. Nagsasarig kami sa kapangyarihan kan Diyos na makakamhan, sa muyang kagurangnan, na madadaog mi an anuman na padaya sa samong hawak kasing kalag, tanganing makamtan niya mo ang tunay na kaugmahan, nagikan sa Diyos, sa kahadean na daing kasagkoran. Amen. Nuestra Señora de Peña, Francia, amigo kami. Matindog po ang gabos. Awito niya to ang Salve Regina. Salve Regina, Mater Misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules Filii Eve, a te suspiramus, gementes et flentes, in ac lacrimarum vale. Ea ergo, advocata nostra, ilus tuus, misericordias populos, ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium osterende. O
nobis Santa Dei Genitrix, ut dignificiamur promissionibus Christi. Oremus, omnipotens petene Deus, qui gloriosi Virginis Mater Mariae compositanimam, ut dignum pilite habitaculum picimireto, Spiritus Santo operante preparasti, laut cuius commemoratione laetamun, ius pia intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per Christum Dominum nostrum. Amen. Divinum auxilium magnat semper nobiscum. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. sa tabang asin intercession kan sa tuyang mahal na ina, Nuestra Señor de Peña Francia, bendisyonan kamo kan Diyos sa makakamhan, anama, sinanaki asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ang misa, lakaw sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Viva Nuestra Señor de Peña Francia! Viva! Viva el Divino Rostro! Viva! Viva Santa Cruz! Viva! Palakpakan niya ito ang kagurangnan. Our
Novena, Ki Divino Rostro. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Awit sa pagpuon. Mahunan kahurangan, manawit sa Diyos. Ang Diyos iyo ang kahurangan, kagibunin langit asin dagat. Umaulan kahurangan, manawit sa Diyos. Pagsambahong pasalamatan, kahit tungo niyan magkahurangan. Umaulan kahurangan, manawit sa Diyos. Pamibi sa pagpuon, maluhod po ang gabos. Maherakon nagayong paratubos. Jesus nasamuyang kagurangnan, ruluhod sa imong pamitisan. Inuomaw niya mo an sa imong sinanglitan na lalawgon, nahuli sa samuyang kaligtasan. Napaduman ka sa Getsemane, sa pagpamibi sa imong Diyos noon na Ama. Duman sa Getsemane, ginanot ka nin dugo na nagbalihig sa imong mahal na lawog. Asin inako mo an pasaluib na hadok nin apostol na tampalasan, na iyong sukat ikamidbid sa imo kan sa imong mga kaiwal. Poon duman sagkod na ipako ka sa krus, daima sabian sa imong mga kasakitan na tinios para sa samuyang kaligtasan. O maherakon na paratubos, dailugod kami maging mga pasaluib sa saimo, huli kan samuyang mga kasaalan, atangani sa samuyang paghurup-hurup kan sa imong mahal na lawog, asin kan mga tinios mo, huli sa samuya, mamidbiran lugod niya mo, an sa imong dakulang pagkamuot sa samuya, tanganing balusan man niya mo ika, kan samuyang dakulang pagkamuot sa saimo. Amen. Dalit.
magtala sa pagkabuot, lalawon niyang malulog. Ang pangwahan hinagalang sa lalawon mong mahal. Sinungaling kaherapan, patubos ning pinaban. Ibinalat sa satuya, iningda pulang biyaya, nanitang mabana-bana ang dapat nin pagkasala. Nagsusulsul kami sa atubang mo na yunuga, kanbilong na pagpabaya, ang na pagkasala. Ang banwaan hinagalan sa lalawon mo mahal. Sinong aning kaherapan, para tubos nin tinaban. Ang mga akimulikan sa damat lutong linuman, nasa mga ipuan, ikasamong paalawan. Manibing matulukan, lawag mo sa kalangitan, sa langit kamuawayan. Ang banwaan hinagalang sa lalawon mong mahal. Sinungaling kaherapan, patubos ning kinaban. Pag-arang nin banwaan, sa lambang pag-arang, sa tupong sambiton, kagurangnan, ipahiling mo sa muya, an sa imong dibeno rostro. Ulitin ta po. Kagurangnan, ipinahiling mo sa muya, ang sa imong divine rostro. Panganing magdanay sa grasya, an mga banal, asin madaraman sa kabanalan, an mga tawo, huli kan sa indang marahay na gibo, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, ipinahiling mo sa muya, ang sa imong divine rostro. Panganing mabihag an mga parakasala, asin nagtutumang sa mahal na Diyos, asin magbalik sinda sa dalan nin katanosan, asin kabanalan, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, ipinahiling mo sa muya, ang sa imong divine rostro. Panganing ilikay kita sa peste, hilang, linog, bagyo, asin iba pang mga kasakitan, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, ipinahiling mo sa muya, ang sa imong divine rostro. Panganing kitagabos sa pagdibusyon, sa divino rostro, matingrawan kita, kanliwanag nin lalawgon nin kagurangnan, asin matalaman sa satuyang pagkabuhay, an sa iyang pagkaherak, asin pagkamuot, ipamibinyato sa kagurangnan.
Kagurangnan, ipinahiling mo sa muya ang sa imong divino rostro. Pamibi sa ikasiyam na aldaw. Mamurawayon asin mamamoton na kagurangnan, huli kan sa imong pagsakat sa langit, iwinalat mo sa samo, an pagpadagos kan misyon nin pagligtas, kan gabos na parakasala, siring man ipinahiling mo, an orog na kamurawayan, kan sa imong pagkadyos, na nasaksihan kan sa imong mga apostoles, sa imong lulawgon, an sa imong pagsakat sa langit, lugod maging burabod, nin pagtubod, asin paglaom niya mo, na sa huring aldaw, kami man makakasakat sa kamurawayan, na sa imong pinag-andam para sa samo. Kagurangnan, samong dalan, katotoohan asin buhay, pasunuda kami sa imong kahadean, tawan samo, sa buhay na ini, an samong hinahagad, kun iyan para sa imong orog na kamurawayan, asin para man sa karahayan nin samong kalag. Amen. Pamibi ki divino rostro. O Jesus, sa imong makuring pagsakit, ikanagin niyamong pangarugan, sa imong makalunos-lunos na lalawgon, yaon ang dakulang pagkamaot, kami napupuspos kan samong kamawotan, na ikakamotan asin lugod kamotan kan gabos siring man, inuumaw niya mo an sa imong banal na lalawgon, ninhuli tayo iyan ang ladawan kan satong Ama sa langit. Ang luha sa imong mga mata, garo sarong perlas, na samong minamawot na makua, asin may atang para sa samo, asin kan gabos na makasaalan. O Jesus, papaglaada kami kan sa imong pagkamuot, tanganing an samusa ng maging kagustuhan, iyo an paghurop-hurop kan sa imong mamurawayon na lawog. Amen. Huring pamibi, mahamison asin mamomoton na gayong lawog nin samuyang paratubos, na inuumaw sa bilog na kabikolan. Ikaan panarigan asin paalawan niya mo, sa imo itinitingkalag niya mo an samuyang mga mata, sa imo dinadaran niya mo an samuyang mga pagngayo-ngayo. Magdalita ngani na sa imong akuon an samong paggalang, asin kaludukan na namamatean niya mo sa samong pag-isip-isip kan mga kasakitan na tinios mo huli sa samuya. Uso ng litan na lalawgonin samuyang paratubos, maghade ka sa samuyang puso, tanganing bulanos na idusay niya mo sa saimo, ang samuyang pagkamuot, paliwanagi ang samuyang pag-iisip, tanganing ikasana ang samuyang midbidon na kagurangnan, asin panuanin kusog ang samuyang buot, tanganing makalikay kami sa anuman nakasaalan, ini hinahagad niya mo, huli man sanakan sa imong pagkamaherakon, asin dakulang pagkamuot sa samuya. Amen. Huring awit, matindog po ang gabos. Ang kapatawaran sa mula mga pagkasala, ang samuyang kamamutan, O Kristo kami harapan, sa samuyang kapulapusan, sa samuyang mga karapan,
sa salimong kaharian. Awit Divino Rostro. Bikulan sa kolera kailangan kami payuman ngunyan sa mga kadibisihan. Viva! Viva Nuestra Señora de Peña, Francia. Viva! Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi asin nobena kay Nuestra Señora de Peña, Francia. Sa ngaran kan Ama, Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Amen.
O kaglala sa puso ni nagdarap ka, ang biyaya mo sa luawan, ang puso ni Panginoon, ang puso pagsulusol kan kasalan. Kagurangnan kong Hesu Kristo, Diyos na totoo, asin taong totoo, sa imo kami may pagtubod, paglaom asin pagkamuot. Nagsusulsul kami nin odok sa buot, nin huli sa pagkakasalami sa imo. May pagsarid sa imong pagkakamaherakon. Mamawot kami na daina magkakasala giraray, sa tabang kan sa imong grasya, asin sa makusog na pag-ampon, kan sa mong mahal na ina, si Maria Santissima. Nabuot kong umawon, sa gabos na aldaw, nin sa mong pagkabuhay, urog na ngunyan, naan sa mong pagpamagbi, sa muya man na idinudulot sa iya, bilang sa muman na ina. Amen. Pamibi sa pagpuon. Maninigo gayong mamumuton na rena, asin ina ni Nyamong Maria, an sa imong mahamison na ngaran, nakakataong kaugmahan sa langit, nakakaranga sa daga, asin nakakapatakot sa impyerno, sa pagmawot kan Diyos, na ipadara sa iyang aki, sa pagwaras, kan kapanuan nin kaligtasan, kapalaenan, asin mga biyaya, an isinasamno sa imo, kan ipinangidam ka, mga biyaya an itinausa sa imong urog kapalad na pagkabuhay. Mga kadakulaan, an sinamno sa imo nin makakamhan. Tabangi kaming makapaghiras, kan kapanuan mo. Tabangi na matauan, an naghihelang nin kaumayan. An nagmumundo kaalingan, asin an parakasala kapatawaran. Sa imong pagkaina, kami asin an mga anghel, nag-uugma, asin an Santissima Trinidad. Pinagmumuraway, O Maria sa muyang ina, ikami nasarig sa kamurawayan Jesus, na nagsakit nagadan asin nabuhay liwat. Sa pagtubos sa muya, minasarig man kami sa iya, na nagtugdas, kan banal na sakramento ninyo Eucharistia. Sa imong mamurawayon na pagkaina, minasarig kami sa pagpamibi, asin sa pagdibusyon sa imo, na siring sa katig na makakalangan sa muya, siring sa makusog na bulong, na nakakaumay kan sa mong mga kasakitan, siring sa makusog na tabang sa samuyang mga kaipuhan. Nag-aarang kami ning odok sa buot sa imo. O mahal na ina, nag-aarang kami ning paulit-ulit sa samuyang nguso, tanganing matala ng God sa samuyang puso, ining mga mahamison asin mahalagang mga tataramon. Nuestra Señora de Peña, Francia. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Peña, Francia. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Peña, Francia. Ipamibi mo kami. Magpamibi kita kay Birhen Maria sa pagpahayag kan mga tataramon nin pakimaherak. Abi Maria, panuning grasya, an kagurangnan kaiba mo, paladan ka sa mga kababaihan, asin paladan si Jesus, an bungasan sa imong sinapupunan. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga makasalan, ngunyan sagkod sa paghigagdan niya mo. Amen. Mamumuton kong ina, sa gabos na panahon din sa imong pagkabuhay, tabangi man kami na makaherak-herak na parakasala,
na maging maninigo asin maging kasaro, kan sa imong mamuton na aki. Ave Maria, panuning grasya, ang kagurangnan, kaiba mo paladan ka sa mga kababaihan, asin paladan si Jesus, ang bunga kan sa imong sinapupunan. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga makasalan, ngunyan sa paghigagdan niya mo. Amen. Agihan nin mga langit nun na biyaya, tawi kami nin luha, tanganing pagtangisan mi, an sa imong mga kasalan. Ave Maria, panuning grasya, ang kagurangnan, kaiba mo, paladan ka sa mga kababaihan, asin paladan si Jesus, ang bunga kan sa imong sinapupunan. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga makasalan, ngunyan sagkod sa paghigagdan niya mo. Amen. Rena nin langit asin daga, ampuna asin surga kami, laban sa mga sugot kan sa mong mga kaiwal. Ave Maria, panuning grasya, ang kagurang kaiba mo, paladan ka sa mga kababaihan, asin paladan si Jesus, ang bunga kan sa imong sinapupunan. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga makasalan, ngunyan sagkod sa paghigagdan niya mo. Amen. Ikinabubuhay asin namumutan na akin ni Joaquin, asin Ana, darahaman kami sa imong mahal na aki. Ave Maria, panuning grasya, ang kagurangnan, kaiba mo, paladan ka sa mga kababaihan, asin paladan si Jesus, ang bunga kan sa imong sinapupunan. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga makasalan, ngunyan sagkod sa paghigagdan niya mo. Amen. Paalawan nin mga paragkasala, sungkuaman kami sa oras nin sa mong kagadanan, asin buksan para sa mo ang mga tata nin langit. Ave Maria, panuning grasya, ang kagurangnan, kaiba mo, paladan ka sa mga kakababaihan, asin paladan si Jesus, ang bunga kan sa imong sinapupunan. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga makasalan, ngunyan sagkod sa paghigagdan niya mo. Amen. Pamibi kinyo sa Senyora de Peña, Francia. Hilingaman kami, o mahirakon na ina, Berhen de Peña, Francia, kan sa imong mga mahamis na mga mata, asin kahirakan man kami, na minadulok sa imo, panunin pagsulsol, at amanaan sa mong pamilya, katuod asin parasurog. Tabangi kami na sa imong mga debotos, si buhay pa asin mga gadan na, urog na itong nangangaipo, nin sa imong pagtabang, sa oras din sa mong mga pag-alaman, kakundian asin pagtios, urog na sa samuyang pagkagdan, antabayan man kami sa atubang nin sa imong mahal na aki, tanganing masurog, asin matabangan mo kami, danay mo kaming antabayan, bilang sa imong mga deboto, na darakan dakulang pagsari sa imong pag-ataman, minaluhod sa imong pamitisan, sa paghagad kan sa imong mahalagang pagtabang, Nuestra Señora de Peña, Francia, pamibian, tabangi, rangaha, asin ligtasan man kami. Amen. Antipona. Santa Maria, surugaan mga nakikimaherak ki Kristo, tabangi ang mga maluya, an isip asin buot, pamibian ang banwaan, pakimahirakan ang gabos na klero, hari pabayai ang kababaihan na namumuot sa imo, mamati ang lugod ang sa imong pagtabang, ning gabos na pag-uumaw sa imo, o inang Berhen de Peña, Francia. Papagkanigoa o Berhen na makapag-umaw kami sa imo. Tawi kami nin kabagsikan sa pakikipaglaban sa imong mga kaiwal. Pamibi sa ikasyam na aldaw. Mamumuton na Rena, asin ina niya mong Maria, ang sa imong pagkaina, nakakataunin kaginhawaan sa puso asin nakakapag-umakan kalag. Mapakumbabang nangangayo-ngayo kami sa imo, Nuestra Señora de Peña, Francia, natabangan mo kami nang nag-uumaw sa imo. Nagsasarig kami sa kapangyarihan kan Diyos na makakamahan, sa muyang kagurangnan na madadaog mi an anuman na padaya sa samong hawak asin kalag. Tanganing makantanya mo ang tunay na kaugmahan nagikan sa Diyos, sa kahadian na daing kasagkuran. Nuestra Señora de Peña, Francia, ipamibi mo kami. Dalit. Shall
sinasaritan. Ikaanlin alauman, urong na sinasarigan, sa pag-aarot na marhay sa langit ang urawayan. Di mo kami pabayaan, hindi ka ingatan, hindi mo kami tabanan, dahil marhay na kadaratnan. O Birhen Maria, mahal, open your Francia naran, at donanin kabikulang ikami sinasaritan. Inanut kami ngunyan, sa harapan mong sinanglitan, sa Diyos kami hagad magtawag kang sa mong kasalaan. Sa saya mo inahal, sa muyang hinahagad na, nasa muyang kaunang gabos na mga kasayan. O Birhen Maria, mahal, depen na Francia naran, at donanin kabikulang ikami sinasaritan. Hinanlugat na ugnahan, ang mga tiyot pag-aral, ng bilog na kabikulang mga katuod na anak. O manunod tunay na, inanyugat kami balik, layudot ng pag-aagad sa langit sigong darahan. O Birhen Maria, mahal, depen na Francia naran, at donanin kabikulang ikami sinasaritan. Maguntok asin maghagad sa banal ni Diyos kan biyaya na buot niyang makamtan sa tabang ni Birhen di Peña Francia. O Maria, ikinangidang daing kasaan, kami
awit, himno kay sa Senyora de Peña. Viva! Viva Nuestra Señora de Peña, Francia! Viva! Viva el Divino Rostro! Viva! Father, Son, Holy Spirit.